Thanksgiving Day gu refreshment. Ning tak kuma nung ya. Tam kume ku, ning tak kume ku. Lum kume ku. No. This is maize. No, sugar cane. As, aja ni. Aja kedat tani zangpui ni. Sugar cane le. This is maize. Sala. Sala, te sono mai de ni. Karo, karo, karo. So, aize kau lo. Thanksgiving Day gu refreshment. Soi de. Sweet corn ya ma wa. Sweet corn na tu sia le. Lale na sweet corn le lak le. Mix ai da. Acha, mai ze thank you da. Acha, khi kam di wa. Saka khi me. As, ai ne. Cucumber. Choi de lei. Thank you de mai.